I dengan ditama, Om ditanak, Om di Spiritu terbitua. Amen. I gracia di Tuhan Jesus Kristus di toko, Om kekinavan di kenaingan, Om i kepisaan di Spiritu terbitua, miampai no Diozu Saviavi. Om yang baik sunduan. Tepinai ngavi, kana mangakun de dosa ngavi di toko, Om kepotonda nadi di toko sendi, de memalamai di ketapatan atau melati terbitua. Mangakun zau, de di kinaingan tafakas, Om de Diozu etepinai ngavi, de noko pemidoso zau kozo, i pemusavan ngaviku, Om idbos ngaviku, idununu inoi maanku, Om idunu i auku nangazan demimang. Mazak nuda hasakku, mazak nuda hasakku, mazak nuda hasakku tagaso kozo, iti nepogi, demokin sian zau di meri, i obitua penti hombus hahangai, sa viavi di tasab Om sangti ngavi, Om Diozu tepinai ngavi, dosu membayang mentok dego, dari Tuhan kinoingan dotoko. Kiko siananoda, dari dotoko ikinoingan tafakas, memohyong de dosa ngavi dotoko, Om mugawit dotoko, dari komposizon selacur. Amen. Tuhan kosianaino, Tuhan kosianaino. Kristus kosianaino, Kristus kosianaino. Tuhan kosianaino. Tuhan kosianaino. Kebentukan dari kinoingan, idi takavas kozo, Om pibabasan de Tuhun ngavi, tangavasi ke gigi navo de itana, mangazo zika diau, menungku au gigina zika diau, sumamba zika diau, membantu zika diau, manap zika diau de kepenang kota wadan ngavi, montok kebentukanu tagaso, Tuhan kinaingan, lajak pen syurga, oi kinaingan tama tafakas, Tuhan Yesus Kristus, tanak nanak tontai soon, Tuhan kinaingan, domba di kinaingan, tanak ditama, mengidu ke dosa ngavi di pemagunan, kesianai do idagai, mengidu ke dosa ngavi di pemagunan, toimo osambayang za, Pino ikau kedi apananan ditama, kesianai do idagai. Tu isi siauno i iso tabitwa, isi siauno i Tuhan, isi siauno i takavas kozo, Jesus Kristus, miampai di Spiritu tabitwa, i di kebentukan di kuningan itama. Amen. Kanau semambayang. Oi kinoingan, vinakas de sontob di humansan idiau. Kanangai kozono da makinongo, do kopokinsianan nga vidagai, Om tu okonko miampai diau nopo, nga kamungkangan da misau aiso tano da mimang. Panak no dagai tomoimo di sakadai da graciano, da id tumanu da panu ngavi no. Kopoponsi kau zikana da diau, maza da ketentuan za Om koimaan ngavi dagai. Maza di Tuhan za Jesus Kristus tanaknu, i mamamasi Om mamalinta miampai diau, i di kepisaan di Spiritu terbitua, kinoingan mentok so hihinaid, aiso kopupuson. Amen. Pembesan mentadi buk di profeta Ezekiel. Minobos i Tuhan diti. Mantad dituntu di kazu sida. Mantad dilan tasawat kozo. Maganu zowi do tubus. Om potonomon ku sondi i. Doid iso nuhu takavas kozo. Potonomon ku i di nuhu takavas di Israel. Memitubus i dalan ngavi o memiuva,
dumari da kazu sida tazo. Potitikid kavo da tombohog, mizon id susut di. Potitikid kavo da vinangun kipahapa, mundong idi hinungung di lan ngavi di. Potitikid kazu, do idi gana, do kaiho do izo, Tuhano, iso, mangagak da kazu ngavi talanggo, mamadari de tisoibo ngavi, do sumuni. Mamohizi, da kazu tongotomo, mamadadi di nongohozi, do otomo. Izo, Tuhan, nakabos, man kui, ibos di Tuhan. Katahuadan dait kinengan. Avasi damanak diaw do kapanang katahuadan, oy Tuhan. Avasi damanak diaw do kapanang katahuadan, oy Tuhan. Avasi damanak do kapanang katahuadan, dai di Tuhan. Damanodo do hozuk tunizon do idnganu, oy takavaskoso. Do papabal do kaginavanu, do idi do musubab. Katapatanu, idi pintamangan ngavi di do ngosodop. Avasi damanak diaw do kapanang katahuadan, oy Tuhan. Inapotong atuhid nga magkongo, miaga da kazupam, sumuni miaga iso kazu sida do Libanon. Avasi damanak diaw do kapanang katahuadan, oy Tuhan. Natanom idihamin di Tuhan, magkongo izyoho, ididatad ngavi di kinaingan. Kakal mamiuva do ontok no hoy ngavi kakal paimponu do vonod, kakal otomo, do papabal, do Tuhan no po ngatuhid. Idisido, pampangku, aiso do kahasa. Avasi damanak diaw do kapanang katahuadan, oy Tuhan. Pembesan mentad suat kedua di Sancti Paul de Tuhun ngavi do Korin. Tomai mo na peragay da naponu da hansanan do ontok ondom dagay do mogigizon na po da ditinan nga komozon do poingidu mantad di Tuhan. Muzu miaga di man dagay miampay do katumbazan o makon ko miampay do tokito na panuzikoy da kahansanan. Kangku, totoo-tapot no da mimang da poingidu manta ditinan o menodo di pagigizanan dagay miampay di Tuhan. Paingizon sikoy patoy do ditinan tay poingidu mantadi ngapain tudu sikoy da papon sikow di sido. Tu sa viavi ikatapatan ko kamoy datako nga ovit da humabus da dikut undang-undang di Kristus. Taso sanguhun datako da kanu da nunu misudong daw montok di kanunu ngavi man ditinan avasi toy alat. Ibos di Tuhan. Katahuadan dait kinaingan. Punganan ku Yozu da tambahut ngavi kadi Tuhan. Tunapayhan ku da Yozu o patitikid kanunu inapin singihan ku mantad ditama. Haleluya. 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 I Tuhan miampai Yesu. Miampai seluan.
pembahasan dia baltavasi tabitua sinuat dimak. Minabos Jesus dari tinimungan nga bida tuhun tagumo. I pemerintahan di kinaingan po nga miyaga ditia. Songhun tuhun papasasad dahinso day tanak. Sodop tadaw, namot na po'y nga dapisido, ontok po'y posikisido. Masa sumuni hinso gumazo. Ingko, au kay sido. Tumanod da kabubuzwa di sandi da pasunizan pahayad di tanah ihabus. Dari ino bozungan, dari ino di hinso di bozungan. Montok naganap tinuah di tanam, aw na di mamiubat timpo isido. Tumimpo ni sido da mangamot, tunakoy kat na o timpo pangangamatan. Minabos nagi sido. Nunu di ano da toko da papabos da miyaga nunu pamalintan ni kinaingan. Nunu obovihan da o iyum da toko mantok di. Ino po nga miyaga da isa hinsaw sa sawi. Yantok na po di timpo patanamon da di tana nga ino itonini na kozo di sabi abi hinso nga abi da di tana. Nga natanom na po gumazo no dumadi da kazo tosugogunggung itagazo no kozo di ho sabi abi. O mamulan dalan tangagazo mo da kanu sumusut hinunggung di itambahog ngawi do tangus. Minamaguna do gumu abawihan mega diti ngawi binos disdo ibos da diho. So gigisam na po do nakanu ziho do mamalati di. Au minobos isido do diho ngait bovihan ngawi no. Nga pinalati di sido onunu na po di makiki iya ngawi daw di untuk osandi iyan iziho. Ya baltavasi di Tuhan. Tepne ko ngavi, pagutok ko do papahom do reflection, pemondaman toko, ko community liturgy, pampasan, domingo diti. Ano po toko di no, mahek toko po bago do pipia kantakan di penabazangan di nalamay toko domingo diti. Tu gumu ko zo iti kalamazan tangagazo do penabazangan, mungkin vokon na toko, ano ko gad di sambayang, ano ko among diti live streaming mas, di ko ano katano diti kalamazan do penabazangan. Ini pa minggu di nakatahib, liminamay toko diti Corpus Christi. Tinanam za di Kristus, tahu umanto ko ondomo potonomon de kaposizon datakaw sa bagi datu tumano di Kristus. Igali na bos ko tememo iti na po Corpus Christi tinan za di Kristus nga ada toko pemundom di vokon tuhun mobos atau potegya do iti tuhun na Katolik mga kandat tinan za di Kristus. Karnibol po tayo iti tuhun na Katolik. Rato ko pamundam igaldi, iti na po pamundaman nga pamundaman na tuhun da kon ka Katolik. Pamundaman to kuno pa nga, iti na po Ikaristi, Corpus Christi, nalamay to ko di minggu na katahib, iti nga, the real presence of God. Ito tapos ikinengan mining buhay. Dahil Ikaristi. Nung may takali argument nga, pengko nga, available dahil YouTube, te idang Katolik, te kakibanang i-book do papajalas tentang dito nga atau kaya kanu debay na Eucharisty nga kayso no pa nga itino pa Eucharisty the body and blood of Christ nga the real presence of God. Kumadufo no pa nga itino pa nga dandi di kinengan da pinapay do toko da insan tadaw mahigzo. It upa do tinan the bread wine the Eucharisty diti lahan di Jesus da minahik da pinapay tutun minizon det keposition do toko tu kibagang nga di kinengan Emmanuel tu Tuhan ipengizon day detako, miyampay day detako. Kami ito na Eucharisty. Kumatahon na pa di nga,
itina panagi o Corpus Christi nga iso o kuasa. Do tinhak di kinengan, do kumari do takaw. Do sengan takaw pada kote man Ekaristi, nga kiba iti kabinsianan, kaginabaan do takaw, muntok di kinengan o muntok tiso tiso. Ikilamazan ni na panahon takaw di imigrin nakatahib. Papayaw diti, pasal na po nga, gumuntok ko do, mungkin di aw nakatanute ko, aw naka-ahom iti kutumazan, kakumay diti Corpus Christi. Sa nga di damin takaw na pagya. Alilima din nakatalib nga, kiba nag-iisa kalamazan tagaso da panamasangan, Sacred Heart of Jesus. Iso naman ko papasharing do deti, kiba iti isa miracle do Italy. Iti na pag miracle deti nga kiba isa kajian. Sa ngayon po do kajian do scientificity, minang kaji di miracle, the braid na dadi do tonsi, nga iti na pa braid na dadi do tonsi, diti nga menurut diti scientist nga, manta do tonsi, manta do tunundu do songhun-tuhun. Kamusta na po? Muntak na go, muntak na takaw. Sa ngayon ko na po do, kote mo di Ekaristi, nga kote mo do tunundu di Jesus. To ito pa nga, iso kaagum mo iti miracles do Ekaristi nga salah satu dari Italy na pa nga inapakajian nga manta do tonsi tunundu do songhun-tuhun. Say tuhun, Jesus. Kalamazan di ali 5. Kanyam. Kiba isa bago kalamazan, Immaculate Heart of Mary. Iti na pa kalamazan nga, nung intakan ko iti pampasan nga, Jesus, novit di Bonda Maria o mi Joseph, da minuga di Jerusalem, da minay kalamazan na Passover, sa nga minahik nga, ano katano di Jesus? Jadi, sa nga daw hobit na di, ay, inungulit tanak di, natagak. Jadi minahik bago Bunda Maria ami Joseph, di minipagyum. Kag ito na pa nga, dehod sinagok, do Jesus, do miyampay di loyos ngawim tuun tanga ba, do kiba iti agyuma ng pibasan. Nga kadi Jesus minabos, kumadi moheng daw sa nga na minagyum, to kagadi Bunda Maria, nako to deti ko, magyum si ka diyaw, so nga daw hobi ko na natagak. Nga nukabos di Jesus, nako to magyum kadaga. Ako din na kayo, kaladya ko na pa nga, bapabal tabasi, manta di ama. Jadi inagyo, baguhatan di Jesus, mantak na ditakaw, nako to magyum kadaga. Nung mo ti Jesus di Yesu, nako to magyum kadaga, si simbal da kalamasan takaw, da minggu diti, ano takaw da manak da si simbah. Ito na pa kalamasan da minggu diti nga, kipabagu duvo, teka tahula, sharing, bahambusan ko, mantak tada ko tayo sanan. Ito na pa nga, kakumay na gida, very simple ito, nahanta ko nanti, nung diasis ko na pa nga, nagyang ngaranti, kiba iti moto da bishop takaw ba? Mantak daw sandi sa bagay da uskup, faith, hope, and love. Iti nagi iti tema, tema da manku pasyareng da ani ba na pada mentak da bayna tu mentak daga iti penimbar toko da sengan ni Jesus sa minuot nako tu magyum kadaga. Tinapa nga pinatak daw di moheng daw. Sistema toko na pa nga faith, hope, and love. Kumayso na po, tapi ko nga nga iti pamasan ko iso, iti na tuhon da Israel nga di hoid Babylon. Salang awkay na tumbasan di kiningan. Jadi di Babylon di tanah negara di dijajah na nagagakom. Jadi komplain iti tulun iti Israel. Sangan si kadida kahabos iti manta di Babylon. Asang sara jika iti. Kiba iti vision di Ezekiel. Da minabosi kiningan kuma di Ezekiel. Insan tadaw kahabos ko. Da manta da kasangsaraan. Mega lagi di ikiningan sandi o maggano diti laan seda papasuni rohen nuhu asubur manguva iti free kono di insan ta daw kahansanan in bigil bos ko diti no to kiba iti kahansanan da toko pinatak di kiningan dali na iti natunay manta de gumui propeta ngawi raja-raja ngawi de pengku iti tuhud Israel na nakahabos manta da tana do kasangsaraan nga dandi na paling agaso nga ako na po ka King David pinapahabos nga Jesus sandi inakaykot di pamugunan da pinapahabos ako na po ka manta da kasangsaraan nga manta da tudipon da doso da takaw
Jadi kaiso kalibos ko dito no nakuto magyum to ko sangyan pa Jesus sa minuot nakuto magyum ko daga. Si Marta ko na po nga magyum to ko daga kahansanan pangaharapan mabus sa matag kasangsalaan. O kana po kana sansara do igalbay na dito timpo to ko do COVID. Tu og mungkin complain Allah wo fokon do to ko ay sa di business o de kakan og mututang nga kiba kahansanan. Do to ko day ko posisyon. Igalagi na bos ko di minggu di nakatalib to iti na po scientist nga nga barabis iti scientist da maghihom do tubat to COVID do base vaccine iti na po kerajaan termasuk na kerajaan Malaysia nga barabis na gido memutuskan rantayan ini begitu lockdown sambung wago lockdown nga kada hibay kyo ikinengan no po nga ikaresti no po nga manak do ko do kaposison sa gigisam. Jadi imun to ko nagi kinengan to manak to ko do kaposisyon do sagi gisom. Ipambasahan ko modufo nango to ko nagi Santo Paul da binabos do sa to ko no pa nga mamanaw id kahansanan id ko tumbayaan faith. Okon ko manaw tumano di okito to ko. Inda pagi bos ko ditino to nung intangan to ko ti pamugunan nga susah gete to ato ko di bebas di mempanaw may kampung aw kano. Lumamay nga, nagi ka, no? Basa do lumamay ka, no po? Nga, sendi-sendi, boleh lah. Okay. Mungkin keluarga, boleh asa masalah. Nga, lamaramay, gazo, patahib 10 kilometers, go kumonto ko. Nga, iti pambasan ko mo do nakita to ko, kotumbazan to ko no, kapapasizon to ko no po nga, matad do kotumbazan. Kahansanan to ko. O kon ko, nuhi o kito. Ano ko mo do kotumbazan? Kotumbazan no pa nga itin pa faith nga sundong yung mga amo ako kagito di kinengan nga pamusaban ko ginavo ko tinan ko kotumbazan kibay kinengan nunuha kansanan kumusan pa da kansanan nga itin pa kinengan di aw ko kito nga kotumbazan do kibay ti kinengan insan ta daw o somo ako daw kansanan tobi na pa di iman ko po kung sidibay na nga iti love take gracia. Inanguto ko mantad pambasan Injil ditino iti na po duwo hinso diti nga tanda. Megalibos di Santo Paulus to kadi Santo Paulus izowo minanam da hinso i Apolos do minaniram nga isay di pinapasuni. Jesus. Kumazan na po tamani ko ngabi nga kiba duwo ho bo bisan diti ko dudu ko komaido hinso nga iti na pa kuasa deka gracia love de kinengan nga ato ko kita nga dahi dahi ato ko na pa kito nagibos ko dito to complain to ko nakasambayang so no father iti tanta covid nga wi iti paganakan ko nga wi gumuko saan nga ay so kasi banon pasala pa nga auto ko kito isayo papasuni di hinso dahi to ko zo minanam ziozu minaniram nga wi nga auto ko na kayo isay pinapasuni. Ina pagito grasya na pwede kinengan nga auto ko kito. Pengko ko na kano do grasya duvo. Kayso sambayang kumuduvo na pa nga sakramen da panabasangan. Ina pagito kasi bos ko di pagulo di so ngan iti COVID ugumo iti SOP do mga de panabasangan to nakabos ko da nung mugadto ko na po do mall nga auto ko muot do piyotuhon mga de mall. At kadang-kadang sumono, so padahal kadang-kadang nga kinam lagi nung mugad may akan, iso meja di tahutulun, muot bago, boleh ka 4 orang. Na tarang-tarang no 3 orang saja, 2 orang satu meja, boleh ka 4 orang. Nga mugad kuno pa may sambayang, amo to ko muot di fada, do boleh ka fada kami satu keluarga pigi sambayang. Automatic na han to ko sanghu na may sambayang ti fada, pasal na pag nga boleh do gumutuhon. Ipamo naman dito ko nga okay nagi pasal nga SOP tetapi pohomon to ko ginawarta ko kyo the kiba iti kerinduan kiba iti gadi desire to ko the sumomo monemo di Kristus sundung ima the spiritual to ko na diti sakramen nga peng ahom iti kaginapan kutubazan to ko the sumomo monemo di Jesus di kaposisyon to ko wang man ko kago sugot iti tapane ko ngapi iti kalamasan to ko da minggo diti lebih na iti pambasan di Injil
Mogawi to penabasangan da toko do ini papapasuni da toko sunduknya mada au toko kita ite gracia da kinengan da kepasusan da toko nga deho ite pengampai pengamung te memo do menentuduk da toko do papapanau da kalaja kono pokok di penabasangan nga id penabasangan tani dia zodid hamin tu itu na pagi church ecclesia tinimungan nga tumimpun mantat paganakan dia zutan ini timung tu kan padi nga dari toko di penamasangan te katanak di kiningan di tagaso kanono tapi ko ngabi itimpu toko do sambyang diti tipu toko nagi do mamutut diti rantaian do covid do kabupaten Sesam sama semua kadung toko mentok nagi do pamalintaan kumati so tiso dak kanu toko do kevasian tapi mo do ondeman toko iti tapi mo ikinengan do pengampai do toko nga ikinengan do kay hodo monontu do nunu lahan di sido di avasi do montok do pemagunaan montok do toko nga zo toko sabagi do tuhun nga barabis toko nogi do monokadung maya no do kekuatan do toko sendi nga lobi ginaso no nga gracia dikinengan tapi mo do pengampai do toko kanu di temli ko ngavi id meja de karasiditi pada unang katokhod o mikot dikinengan to nehan toko da Jesus na itobu da katumbazan da toko tobu da kahansanan nagi kabituhan gracia ina tema ta da toko da kapasizon da toko nagi paganakan da toko Insalan toko mengkakat sumbayang toko di sambayang di the creed temazan zo id iso kinengan itama tapakas menodo de tavan tanah dosa bebi konunu akito au akito temazan zo id iso Tuhan Jesus Kristus itanak tointe soon nanak di kinengan nanak di tama da paguhu sa bebi umul kinengan mantad kinengan tanavaw mantad tanavaw kinengan totopot mantad kinengan totopot nanak okonkot tinodo sopi mionsi miampai di tama mazza di sido osa babino na todo mantok na toko tuhun ngavi o mantok kapamosizam na toko simiendot isido mantad syurga o mazza di spiritu tabitwa nadadi tuhun do idi hahangai Mary nadadi do tuhun mentok sabab do toko do nakapapak isalib do sibo di Pontius Pilate nondo so isido do kapatazon nahobong timnungag vagu ontok litadaw kumatahu id katanudan nempai di buk do tongod bitwa menin sabat isido do isyurga pina ikaw did apananan di tama mikot may vagu isido ikabantugan dumambisala di sengimpasi nangapatay kapamalintaan daw ay sa may kapupuson tumazanso iti spiritu tabitwa ituhang imanak do kapasison imuzu manta di tama di tanak imyampay di tama di tanak do sambaon bentugan may inakabos maza di profeta ngavi. Mazanzo di iso eklesia tabitwa, Katolik apostolik, mangakun zo di iso kapasuan, mentok di kapapahyangan da dosa ngavi, manad anazo do katungagan di nangapatay, di kapapasizon do pagmunan damikot. Amen. Painsusuvay no haid o tuhun, tu kabasa o tuhun do sumuni do id magi susubay alahan do magi namot itinan id ginavo id sundvan kanuna pogis mambayang do patanudon to konuda di Kristus do id kasunizon do toko do dumadi do tuhun ngavi di nakasukod do id ko pamalintaan di sido sisimpan po do toko nga koykot na da ika pamalintaan no Paikot na da ikapamalintaan no. Do tumihambus na da o eklesia, do sumuni do ikabituahan, mantada sambayang kapanong katahuadan. Kanuno sumambayang da di Tuhan. Paikot na da ikapamalintaan no.
Untuk sumambayang zikoy, kosomo zikoy na da, kosomo zikoy di bos paimpasi da kinaingan. Okab na da, di kasamaan da gay, da bos paimpasi da kinaingan. Mato da gay, da kokito zikoy na di, da maso gumazo, ikahintan, pemerintahan daw, da idbinon. Kano na sumambayang da di Tuhan. Paikot na da, ika pamalintaan, no? Dakambit sa Canada, dahil Eucharistiarity, itakanon igunon dagay. Do sumukod, dahil katumbazan, it kahansanan, it ko ginavan. Kano na sumambayang dahil Tuhan. Do sa kodungon na da mohoy ngavi itanak diho, da gumazo, dahil pibibuan, di Espiritu tabitua. Kano na sumambayang dahil Tuhan. Paikot na da, ika pamalintaan, no? Montok na tuhun ngavi, nangagak da kasunizon mantad, da toluor tinan, teko na sinduahan, da pamusavan. Kano na sumambayang dari Tuhan. Paikot na da, pamalintaan, no? Sumambayang toko, montok diho, isumakit, miyambay toluor COVID padam sizam. Da mazal sa kaday, da kutul ngavi diho, nos ngavi, paganakan kinovangan ngavi diho. Da ovit na dai jeho, dit kuvasian, da dumapus di titimpu, da kasusan. Kano na sumambayang dari Tuhan. Ika pamalintaan, no? Kano na mikot dari Sancti Maria. Tinar toko makiano di sido, da menampung da toko kumari tanak di sido. Tuhan da toko Jesus Kristus, miyampay sumambayang. Ave Maria, na penuh kada grasya, miyampay diawi kinaingan. Obitua kay tanga da sabya kitondu, obitua itu va tinanu Jesus. Sancti Maria tinari kinaingan, pakinsianais ko'y tuhun ngabi mamidoso, da babay no ontok da kapatasan sa. Amen. Oy amas, mambayang sikoy, dok kaikot na da, do id patitikid taang do kapasizon do tuhun, ika pamalintaan no. Kaikot na da isabagi do kapamalintaan do katuhidan, montok di angazatan, kapamalintaan do kahansanan, montok di aiso kahansanan, kapamalintaan do kaginavan, montok di angsanguhunan, au kapagugunoon. Hobi no kozo do kaikot na dai, sabagi do kapamalintaan do kapasizon sa lajur, montok songovian ihumansan do idyaw, maza di Kristus Tuhan sa. Amen. Azo kono, Tuhan kinengan do sababi binangun, masa do kavasyan no, nakatimusika di lauti takon sediaw, tu baritana ang makalaja do hangon ngabi do tinatuhun, di madima iti matakdagay di lauti do kaposison. Azo no sadinay ikinengan. Azo kono ay Tuhan kinengan, do sababi binangun, tu masa do kavasyan no, nakatimusika di hing anggur takon sediaw, tu badigabas anggur om kalaja do hangon ngabi do tinatuhun, di madima iti di tinumon do kasundupanansa. Azo no sadinay ikinengan. Imang sembayang ito pinangavi do kahubukan ku om Diyos ngavi,
O te monada di kiningan itama tafakas. Oi kiningan idi taak ngavi takon deiti magenep mentok di induwa kopiko o kegunaan ngavi do keduduwa de tuhun menenggok dagai miampai takanon o mengin vagu dagai miampai da sakramentum nu panaknus membayang sikoi do itakanon patakon diho au da memahiong dagai itinan tei idsundupan maza di Kristus Tuhansa. Amen. Ituhan miampai Diosu. Miampai sunduban. Poin sabato o ginavongavi Diosu. Poin sabato saiti ngavi dari Tuhan. Kana manak do kapadang katohwa dan ngavi udah di Tuhan kinaingan datako. Totopot do katuru da matuhid iti kalajak za om kapamose zansa tomay mo om ida manopo da manak diaw do kapadang katohwa dan ngavi. Oi Tuhan tamato bitwa kinoingan tabakas kozo om aiso kopupuson maza di Kristus Tuhansa. Tumaza di misterium da Paskah di sido na pongo di sido i koy mazaan kozo. I maza dino do nakapapagabas isido dagai demanta di poku de doso om kapatazon. Memahau dagai do idi kebentugan da babayno pungana no di de tinau no pihi kepadrian penlaja tinau tabitwa tuhun ngavi mentok kosonganuan nusendi da papabal idno benopo di kalajak ngavi nu tindama tu nak pemohau kadagai da humabus da tutuvong kuma de dinavau nusendi koi mazaan omingkano miampai da tasab ngavi om huguan tasab ngavi miampai tika on lajak ngawi om kepemerintahan ngavi om miampai sang viavi di magigizon ngavi id syurga om kosa ngawi da syurga umozou zikoi di hozou ko apa zaan da kebentugan nu om miampai aiso ko pupuson mangazou zikoi. Obitua Tuhan kinengan da kekuasaan ngawi syurga taban tanah na penuh da kebentugan nu kasa di takabas koso aso sido imikot ingat di Tuhan kasa di takabas koso. Ototopot obitua ko ay Tuhan. Itovud da savyavi kabituhan. Iti na pogi. Da dizono da obitua iti tak ngabis membayang zikoy. Maza da papasondot di spiritu nu. Da iti ngavi miagal bahabahu umatu. May da ada di da iti ngavi da montak dagay. Ditinan. Omza di Tuhan za Jesus Kristus. Untuk ditimpu dan iman petabuso isido, om nasagak kozo da siminuang da konda sa andaw, minagano isido da loti. Minanak da kapadang katahwa dan ngavi, minangakib di om pinapatak di kumadi makikia ngavi daw om mosbos. Onua iti savya vikaw, om pangakana diti. Tu itino itinanku, ipatakan may mentok Diosu. Idlahan miagal di, untuk napongo imakan minso sedop, nano di sido isa savan. Om insan po da minanak da kapanang katahwa dan ngavi, pinatak di sido i kumadi makikia ngavi daw om mosbos. Onua iti savya vikaw, om panginom na mantad iti. Tu itino isa savan di zaku, isa di batas kebabagu om aiso ko pupuson, ipotunguan may mentok Diosu o mentok tegumu mentok da kapahyangan da dosa ngavi may na iti da keandaman dogo.
Ikatapatan tahun melati dok ketumbasan. Itino pogi na masusikay mamalamay di ka andaman di kinapatazon om kinutungagan daw. Patakon sa diyaw ay Tuhan iloti do kapasizon om isasavan do kapamosisan. Manak do kapanang katahudan ngavi dan nikitan zika diyaw do kapadan de dumbanganu o menumpuan do diyaw. Ahuduk kozo isikay do sumambayang do magi do ditinanam sa di Kristus o timong zikinada do iso maza di spiritu tobitwa. Anda may Tuhan Eklesiano, pagtangkap at patatangkap di pamagunan. Ang mabitan ng sida da di kapanuan na tawad sa kaday. Sa ngabihan may ampay ni Francis Fab Dagay, John Bishop Dagay, sabi abi di Father Ngavi. Anda mo nagita pinangabi Dagay, inong ako da pindikahansanan ni katungagan, sabi abi inapatayad ko siyanan no. Tay mo na ziyo din navaw do vos no. Kasi na nagay sabi abis mambayang sikoy, dumiyampay di hahangay to bitua Mary, tinadik na ingan, Sancti Joseph, Savado Sido, miyampay di apostol tang bitua, sabi abi isangti, inakapapon sikaw di di po ampus di umulan ngabi, kano sa kanadarik vosyan, na dumadi, do sampi tumungkus ngabi na kapasisan selajul, ang mangazo, ang mambantuk diyaw, mazanitanak no Jesus Christus. Mazarisido, om yampai disido, om irisido. Oi kinengan tamata vakas, idi kopisaan di spiritu tobitua. Saviavi kebentugan om kapantangan nga diauno, mentok sohihinaid, aiso kopupuson. Jadi penuh di mamamasi om noog maza do kapangyaan pengkinoingan katama zikoy demobos. Tamaza di syurga obitua ingano mikot o kapamilintaano isabnu ay maan do itana miagal do ingkana ida ay syurga takandagay da traduti o loti za tasasangadaw om pohyong zikoy da hasanga bidagay Dagay pahiyang di santo mamuhasa mabandagay kada sikoy pagkay basatan nga pagapaso sikoy no mantad talaat. Pagapaso sikoy ay Tuhan sa mambayang sikoy mantad patitikit talaat katahwod do manak do pibabasan itadaw nga bidagay do mazadi sa kaday do kasenan no. Pengabas sikoy ni data may mo mantad doso paintampasi mantad sang viavi kasusaan kinavo Demasi sikoy poingandad di kehansanan nabi Tuhan, di kaikatan di mamamasiza Jesus Kristus. Ay Tuhan Jesus Kristus, iminabos dari apostol ngavino, pibabasan timponon kuryazu, pibabasan ku takon kuryazu. Kada intong day doso ngabidagay, nga do idi katumbazan di eklesiano katahuod no do manak do sido do pibabasan pisaan ikatanudan miyampay hizabno imamamasi mamalinta montok sohihinaid aiso kopupuson. Amen. Ipibabasan di Tuhan miyampay Diyosu tumaymo. Miyampay sunuman. Kanono di magitataak do tanda do pibabasan. Pasianay agad, ay domba di kilingan, mong ido ka dito sa ngabi di kumagunan, onwais ko ay
Intangai idongba di kinaingan. Intangai isido. Imangidu di dosa ngavi di pemagunan. Abituan sentob oho din makan demi sesedop di domba. Tinan omza di Kristus magabita takau daid kapasizona salacur. Kano semambayang. Tu iti kepenaimaan do kesembutan to bitwa anu ay Tuhan. Mamahunggong na dahid idi kapasizon di angohi de diaw. Ingka nagi do magawit na da iti do pisaan di eklesianu maza di Kristus o Tuhan sa. Amen. Tapak ya, nang disambayang di Saint Joseph di. Masa datang. Saint Joseph punya doa tu. Ay, sorry ti. Bas balik sana. Sumbayang takaw taon di Saint Joseph. Katabian gugumampi di mananabus sabo di hahangay to bitwa Mary. Doy diyaw pinatak di kinengan itanak 20 soon daw. Doy diyaw pinahansan di Mary ikatumbasan daw. Miyampay diyaw nadadi i Kristus datuhun. To bitwa Joseph. Di agay punagi pakitanay diyaw sandi da sunghun tama. Abito zikoy di lahan da kapasizon. Pakinuan zikoy da grasya. Kabinsenan sino. Humhigay zikoy ang tadpatitikit talaat. Amen. Ituhan miyampay Diyosu. Ibalakat di kenengan tapakas kozo. Itama. Itanak. Espiritu to bitwa. Sumundot nada do Diyosu. Tumimpon. Miyampay Diyosu so hihinaid. Amen. Ugad no.
Om pabalok no iabalo tawasi di Tuhan. Dapat tu.